jaga diri baik-baik ya. Iya, sama-sama Bang Guru ya. Hati-hati ya. Jaga diri baik-baik. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Doain ya. Ada apa, Bang? Abang tahu ini apa? Pisau belati, Bang. Ah, pisau belati ini udah 2 minggu dia puasa. Maksudnya, Udah Bang? pengen banget jebol. Ini kalau sampai 3 minggu nggak makan darah orang, dia muter. Au. Sekarang begini aja. Daripada urusan panjang, mendingan abang turun. Motornya saya mau pakai. Maksudnya? Abang turun, motornya saya mau pakai. Atau ntar saya tusuk. Au. Hah? Iya, Bang, iya, Bang. Ah, Sabar, Bang, sabar. Sabar. Orang sabar disayang Tuhan. Sabar, Bang. Bapak juga kudu pemurah ya. Sabar, Bang. Ah. Sabar. Kunci motornya mana? Oh, STNK. Pastinya di bawah jok. Oh, di bawah jok. Ah. Saya doain ya, biar hidup Bapak makin Ya. berkah. Saya juga saya doain supaya Abang insaf. Amin. Emang kalau yang namanya rezeki mah dapat mangsa pemurah bener. Kagak ribet urusannya. Ya, lumayan dah. Punya motor baru, berkah, berkah. Lah. Bang Guru kok balik lagi? Orang kata Motor kemana motornya? Motor diambil orang. Diambil. Iya. Dibegal maksudnya? Dibegal. Lah, kenapa kagak dilawan? Bukan begitu. Kalau gua lawan, gua sih bukannya takut ya. Kalau gua lawan, tuh anak mati. Lah, gua masuk penjara. Lah, kok masuk penjara, kan kita bela diri. Benar kita bela diri, tapi zaman sekarang mah hukum itu tajam ke bawah, tumpul ke atas.